Senina ras turang, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda seh ka me kita ku bas sermon PJJ tanggal 16 seh 22 Februari 2020. Kata Dibata si jadi palas ibuat i bas kitab Injil Lukas, bindu 1, ayat 1 seh ayat 4. Bagenda katana, Teopilus si ihamati, nterem kalak enggo nuratken alu ratur kerna kejadin-kejadin si terjadi i tengah-tengahta. Kalak enda nuratken kai si enggo ituriken man banta. E me si ituriken kalak si ngidah kejadin e tangtangna nari dingen meritakenca. Dage, perbahan enggo kupepayo alu megermet kerina kejadin e i bas mula-mulana nari. E maka mehuli kuakap adi kusuratken ka alu ratur man bandu. Kubahan e gelah tangkas man bandu, maka tuhu-tuhu nge kerina si enggo iajarken man bandu e. Kekelengen Tuhan, i japa pe kam ringan, i belang-belang wilayah pelayanen GBKP, i jenda lit pe si jadi tema oratenta bas perpulungen jabu-jabu tanggal 16 seh 22 Februari 2020 enda, e me turiken alu tangkas. Si tentu si jadi palas kerna dasar teologi teknologi informasi. Senina ras turang, tentu adi lit kalak si mehuli siakap, ntah pernah nampati kita, ntah sekalak dokter si enggo mpepalem pinakitta, tentu la banci lang situriken dingen iberberita kita pe nandangi kalak si deban kerna perbahanenna man banta. I ja situriken kerna kiniulinna. Adi ibarat dokter ndai kin si enggo pepalem pinakitta, ninta dokter e mehuli dingen madan aku ibanna i bas sakit pinakitku nari. Bali halna senina ras turang, Lukas si nuratken kitab Injil Lukas enda. Igejapkenna uga belinna keleng ate Dibata, Yesus Kristus, si enggo nehken keleng ate man doni enda. Tentu berita e la ngadi man bana. La ngenca igejapkenna man bana ngenca kiniulin Dibata e, keleng ate Kristus e. Tapi senina ras turang, iturikenna ka pe man kalak si deban. Iberitakenna kerna Injil si maba keriahen man kerina isi doni enda. Bagi si teh, maka i bas kata perlebe kitab Lukas nuratken ras mpertanggungjawabken kerna kebenaren Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus alu ratur dingen runut, janah tulisenna e erpalasken pengamaten kerna fakta-fakta sejarah. Bage pe tentu si membuktiken ketuhu-tuhun kerna kata i bas Injil Lukas enda tentu ibuktiken alu pengamaten fakta-fakta sejarah. Senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus, tentu adi la lit saksi mata si nuratken atau nuriken kerna kejadin, tentu iraguken me kerna kebenaren kata si ipeseh sekalak jelma. Tentu kitab Lukas enda pe banci ibuktiken kebenarenna, erdandanken lit saksi mata si nggeluh denga paksa si ituriken i bas Lukas 1 ayat 2. Si peduaken tentuna siidah, maka Lukas la ngenca membuktiken alu fakta sejarah, ntah pe kata-kata si icidahken saksi mata kerna Kristus Yesus si isuratkenna e, si iberitakenna nandangi kalak si deban arah kitabna enda. Tapi pe senina ras turang, tentu arah pengamaten, penelitian si cukup mbages. Enda me membuktiken maka tuhu-tuhu sejarah e nuriken kerna ketuhu-tuhun arah kai si iamati Lukas tentuna. Senina ras turang, lit pe tujun Lukas nuratken suratna enda. Bagi sieteh ras-ras sedekah enda pe, maka tujun kitab Lukas enda guna mpegegehi kiniteken Teopilus, gelah tetap paguh, janah Teopilus pe tetap ukurna la terpengaruh ku bas pengajaren-pengajaren si simpang siur kerna Tuhan Jesus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus, lit piga-piga dampar si ate singetken Lukas i bas suratna ntah pe Injil si pemena si idah i bas Lukas 1 ayat 1 seh 4 enda. I je si pertama nuriken kerna Lukas erbahan suratna enda gelah erbelangna berita kerna Yesus Kristus. Bage ka pe tentuna Lukas nuratken surat enda gelah kalak si labo berlatar belakang kalak Yahudi pe, bagi Teopilus si berlatar belakang kalak Romawi, si ersura-sura ndarami kebenaren si tuhu-tuhu, banci nandai kerna Yesus Kristus si enggo reh ku tengah-tengah doni enda. Senina ras turang, si peduaken selaku rekan kerja Paulus, tentuna nterem saksi mata kerna tulisen Injil Lukas enda maka banci terteki. Enda tentuna la terlepas i bas pimpinen Kesah Si Badia si seh masa genduari enda tetap erdahin i tengah-tengah kalak si erkiniteken. Bali halna ras Lukas si memanfaatken media tulisen i bas paksa si, kita pe perlu memanfaatken media-media si lit guna mpetandaken Yesus, gelah kerina kalak tek. Adi ngerana kita kerna media si la iban Lukas e me arah media tulisen si kirimkenna man Teopilus. I bas jaman enda, tentu kita ibabai tetap makeken kesempaten alu mehuli guna naksiken Yesus Kristus e. Salah sadana e me makeken teknologi informasi. Bagi sieteh ras-ras, maka i tengah meterna perkembangan teknologi informasi, doni enda teridah reh kitikna. Erkiteken sada ras si debanna, tentu erkawiten. Litna informasi teknologi mabai kita reh mesunahna. Ndatken informasi, subuk i bas pendidiken, budaya, politik, kiniteken, bisnis ras pelayanen, si tentu menjangkau kerina ingan bage pe jelma manusia. I bas jaman teknologi informasi, selaku gereja tentuna kita ndatken sada kesempaten lako masuk ku bas ruang-ruang publik. Terlebih genduari enda senina ras turang, kita mengketi teknologi informasi digital. Revolution 4.0 atau Revolusi 4.0. Enda tentuna harus sijabap alu serius ras sisikapi secara positif ras kreatif. Gereja tentuna harus serius guna nangkap peluang teknologi informasi alu tujun lako mengembangken pelayanan gerejanta. Digital ministry si tentuna si mempermudah kalak nandai Yesus Kristus. Bage ka pe tentuna subuk sipakeken gereja i bas ibadah bage pe perdalanen organisasi. Umpamana bage sipakeken guna surat menyurat ras si deban. Adi siperdiateken tahun gerejanta 2020 enda, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Arah acuan tahun gerejanta enda tentu kita reh dewasana i bas makeken teknologi. Aminna pe bagi nina sekalak si tergelar Francis Schaeffer nuriken maka lit dua si jadi tanda i bas jaman enda, e me ledaken ilmu ras pe teknologi, bage ka pe kehancuran moral. Duana enda erkawiten. Tentu ncidahken maka litna teknologi informasi, ntah pe majuna teknologi enda jaman genduari enda, lit pengaruh positif ras negatif. Si tentuna kita harus bijaksana, dewasa makeken teknologi enda alu payo. Perkembangan teknologi megati menggubah nilai moral manusia ras masyarakat si lit i sekelewetta, bahkan pe menyita keharmonisan relasinta sada ras si debanna. Kita iarahken ku bas sada pemahaman kegeluhen lebih ngukurken dirinta, kepentingen dirinta, ras masa bodoh, ras menganggap masa bodoh dengan keadaan sekitarta. Megati kita acuh tak acuh mendakapi saran ntah pe pendapat temanta, atau ka pe kita erpengakap maka kita lebih baik asa kalak si deban. Tentu lit nge pengaruh negatif si menghancurken moral bage pe kinitekenta. Tapi i jenda tentuna senina ras turang, kita ibabai gelah dewasa sekali nari makeken teknologi si lit, terkhusus teknologi informasi. Tentu senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus. I bas kemajun teknologi, Dibata tetap nge si ngkuasai kerina akal budi manusia. E maka Dibata pe erkuasa nandangi teknologi. Em sebabna selaku kalak Kristen, kita idilo makeken teknologi alu mehuli guna nehken si ngena ate Dibata. Nah, senina ras turang, tentu keterkaitan ntah pe hubungen antara Berita Si Meriah ras teknologi jaman enda sangat-sangat penting iperdiateken. I ja alu teknologi informasi si lit, kita banci pedas meritaken Berita Si Meriah, janah i bas kerina dampar ingan, ras ise saja pe, katawari paksa pe, ras i japa pe, tentu lanai bo terhambat Berita Si Meriah ntah pe Kata Dibata ibegiken kalak si deban. Jadi senina ras turang, mari dage arah sermon enda kita iajuk lebih dewasa makeken, nuriken alu tangkas kai kin sura-sura Dibata si tuhuna, erkelangken katana, janah uga kin si tuhuna kita selaku kalak Kristen lebih ertanggung jawab guna makeken teknologi enda, gelah kalak si deban banci nandai Dibata. La erbera-bera ukurna, tetap ukurna erpengangkan ia erdandanken berita si peseh arah Kata Dibata bagi Teopilus ndai, ibabai gelah tek nandangi Jesus, tetap ukurna ngaloken Jesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Amin. Senina ras turang, seh ka me kita ku bas diskusi PJJ tanggal 16 seh 22 Februari 2020. Si pemena penungkunen i jenda bas diskusi, kai nge siakap hubungenna Berita Si Meriah ras teknologi? Kai nge siakap hubungenna Berita Si Meriah ras teknologi? Penungkunen si pemena enda, hubungen Berita Si Meriah ras teknologi tentu sangat erkawiten. I ja alu litna teknologi, ntah pe teknologi informasi si lit genduari enda, tentu Kata Dibata ntah pe Injil Kristus atau Berita Si Meriah pedas seh man kerina jelma manusia. I japa pe, katawari paksa pe, bage ka pe, ise saja pe tentu banci mengakses Kata Dibata ntah pe Berita Si Meriah arah teknologi si lit. Enda si pemena. Si peduaken penungkunenna i jenda, kai nge siakap tujun Dibata mereken teknologi man manusia? Sekali nari, kai nge siakap tujun Dibata mereken teknologi man manusia? Adi bertolak kita ku bas kerna tujun Dibata mereken teknologi man manusia, si pemena tentu gelah kalak si langa megiken Kata Dibata tek ia dingen ibegikenna. Bage ka pe gelah kalak si deban erpemeteh kerna Kata Dibata. Bage ka pe tentuna si peduaken tujun Dibata mereken teknologi e me guna mpermuliaken gelarNa. Mpermuliaken gelarNa. Bagi si isuratken i bas Roma 11 ayat 36. Nah, jadi enda me diskusinta i bas PJJ tanggal 16 seh 22 Februari 2020. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.